לעצטע וואך אנגעפאנגען פרק כ"א, וואס דארט רעדט זיך מער בעומק וועגן די ענין פון אין עוד מלבדו, אחדות השם, אז ס'איז נישטא קיין אנדערע מציאות וואס עקזיסטירט אויסער דער אייבערשטער. איז פרק כ', פריערדיגע פרק, האט מען גערעדט אז די גאנצע בריאה וואס דער אייבערשטער האט באשאפן, אלע עולמות, איז דורך די אייבערשטער'ס דיבור כביכול, מדריגה וואס רופט זיך דיבור, חיצוניות'דיגע מדריגה וואס רופט זיך דיבור. פונקט אזוי ווי ביי א מענטשן להבדיל, איז די דיבור, איין דיבור, איין און איינציגע דיבור אדער אפאר דיבורים, האבן נישט קיין באטרעף, האבן נישט קיין תפיסת מקום, קיין חשיבות לגבי די עצם מעגליכקייט צו קענען רעדן, ווייל א באגרעניצטע זאך איז האט בכלל נישט קיין ערך צו א אומבאגרעניצטע זאך, ס'הייסט די מעגליכקייט צו קענען רעדן איז א אומבאגרעניצטע מעגליכקייט, מה שאין כן אפאר איין און איינציגע דיבורים זענען באגרעניצטע דיבורים. און ווער רעדט ווען מען רעדט וועגן ווען מען גייט העכער און טיפער, ווען מען רעדט וועגן די ערך פון דיבור לגבי העכערע כוחות אין נפש האדם. למשל דאס וואס א מענטש טראכט, טראכטן איז פאר זיך, רעדן איז פאר א חיצוניות'דיגע זאך, כדי צו קענען מגלה זיין צו אנדערע דאס וואס ער טראכט, איז דער חשיבות פון דיבור לגבי מחשבה איז אינגאנצן גארנישט. נישט נאר אז ס'איז האט פעלט חשיבות מצד די באגרעניצטקייט, ס'פעלט חשיבות אויך מצד די עצם תוכן, וואס איז דיבור, די תוכן פון דיבור איז גארנישט לגבי די תוכן פון מחשבה. ווער רעדט ווען מ'גייט טיפער לגבי שכל און מידות, וואס ס'איז נישט אזוי ווי מחשבה וואס איז אויכעט צוזאמענגעשטעלט פון אותיות, אזוי ווי דיבור, שכל און מידות האט אינגאנצן נישט קיין שייכות צו דיבור, איז די באטרעף, די חשיבות פון דיבור לגבי שכל און מידות איז גארנישט, לא ממש, ס'איז גארנישט אינגאנצן. איז די זעלבע זאך איז אויכעט למעלה, ווען מ'זאגט אז דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט דורך זיין דיבור כביכול, איז דאס מיינט אז אפילו די כח וואס באשאפט עולמות איז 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 אינגאנצן גארנישט כביכול לגבי דער עצמיות פון דער אייבערשטער, לגבי העכערע מדריגות, ס'איז אינגאנצן גארנישט. און דאס איז וואס מ'האט גערעדט אין פריערדיגן פרק. ס'איז דערפאר ווען מען זאגט אז דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט, טאקע באשאפן א וועלט, אבער וויבאלד אפילו די כח וואס באשאפט די וועלט האט אינגאנצן איז כלא חשיבי ממש, נחשב כלא ממש לגבי דעם אליין, איז כל שכן וקל וחומר די וועלט וואס איז באשאפן געווארן דורך די כח הדיבור. ממילא קען מען דאך נישט זאגן אז ס'איז צוגעקומען עפעס אן אנדערע מציאות אויסער דער אייבערשטער, ווי מען האט גערעדט בהרחבה די הבנה אין דעם. אין דעם פרק הייבט ער אן גיין טיפער. ער רעדט נאך טיפער וועגן די אפסיות פון דיבור לגבי דער אייבערשטער, פון די כח וואס באשאפט די וועלט, און ווי מען קען נישט רעכענען אלס א מציאות וואס איז א מציאות נפרדת כביכול לגבי דער אייבערשטער. איז וואס האט מען אנגעפאנגען רעדן דא אין דער פרק? אנגעפאנגען רעדן אז מידת הקדוש ברוך הוא איז שלא כמידת בשר ודם. ווען מען רעדט ווען מען זאגט אז דער אייבערשטער האט דיבור, עס מיינט עפעס אנדערש אינגאנצן ווי די ווארט דיבור ביי א מענטשן להבדיל. דאס איז א דבר הפשוט, דאס איז א דבר הפשוט אז אז ווען מען רעדט וועגן דיבור פון א בשר ודם, איז דאס אנדערש ווי די דיבור פון דער אייבערשטער. דאס דער אייבערשטער חס ושלום האט נישט קיין גוף גשמי. ממילא קען מען דאך נישט זאגן אז דער ענין פון דיבור ביי א בשר ודם איז עפעס ענליך צו דער ענין פון דיבור ביי דער אייבערשטער. נאר וואדען, סלקא דעתך אמינא אז הן אמת אז אוודאי און אוודאי איז דער אייבערשטער'ס דיבור זייער אנדערש ווי די דיבור פון א בשר ודם, אבער עס איז טאקע אנדערש, עס איז העכער, אבער עס איז די זעלבע ענין, די זעלבע תוכן, נאר אויף א העכערע אופן, אויף א איידעלערע אופן, אויף א רוחניות'דיגע אופן. למשל, צום ביישפיל, געבן א משל, נישט גערעדט לעצטע מאל. אנא, זאג אז אין אונזערע וועלט האט מען זיסקייט, מתיקות. מתיקות, לאמיר זאגן א מתיקות וואס איז דא אין א עפל, אין א תפוח. א זיסקייט וואס מ'איז פשוט טועם בפה, אין די חיך הפה. מ'איז פשוט עס טועם בגשמיות. נו, איז אויכעט דא נאך א זאך וואס הייסט זיסקייט, א זיסקייט פון א ניגון, א זיסע ניגון. יא, ס'איז א זיסע געשמאקע ניגון. יעדער איינער פארשטייט אז ווען מ'זאגט געשמאק, זיס, ביי א ניגון, מיינט עס עפעס אנדערש ווי די מושג געשמאק און זיס פון א עפל. געשמאק פון א עפל, פשוט א ממש א גשמיות'דיגע זאך וואס פשוט מ'פילט ביי ביי די גוף הגשמי פילט עס. די זיסקייט פון א ניגון איז אן איידעלע זאך. א רוחניות'דיגע זאך, ס'האט נישט דאס, די טייטש זיסקייט איז אנדערש, דאס איז פון איין זייט, לאידך גיסא פון די אנדערע זייט איז די ענין פון מתיקות ביי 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 ניגון, די תוכן פון מתיקות פון זיסקייט איז די זעלבע ווי די תוכן פון זיסקייט ביי ביי עפל, דאס מיינט אז ס'איז געשמאק, ס'איז זיס, ס'איז געשמאק, די וועג ווי ס'טייטשט זיך אפ איז אנדערש, די וועג ווי ס'דרוקט זיך אויס, נישט ווי ס'טייטשט זיך, ווי ס'דרוקט זיך אויס איז אנדערש. דא איז עס אויף זייער א גשמיות'דיגע אופן, דא איז עס אויף מער א איידעלע רוחניות'דיגע אופן, אבער וואס איז די תוכן הענין? די זעלבע, אז ס'איז געשמאק, ס'איז זיס. קען גיין נאך טיפער, ס'איז דא אמאל א סברה וואס איז א זיסע סברה, א געשמאקע סברה, א גוטע געשמאקע סברה, א געשמאקקייט אין די סברה. דאס איז עפעס אפילו אנדערש ווי די געשמאק פון א ניגון, ס'איז אן אנדערע סארט געשמאק, נאך א טיפערע סארט געשמאק. איז אוודאי דאס אסאך איידל, אסאך העכער, אבער ס'איז די זעלבע תוכן, די זעלבע ענין, די זעלבע אינהאלט, די זעלבע גדר ווי די ענין פון געשמאק ביי א ניגון און געשמאק ביי א עפל. ס'איז אויף א איידעלע אופן. איז בפשטות ווען מ'זאגט אז דער אייבערשטער חס ושלום אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, דאס איז דאך א דבר הפשוט, איז איז בפשטות ווען מען זאגט דער ענין פון דיבור ביי די אייבערשטער, אוודאי איז דער דיבור ביי די אייבערשטער אנדערש, ס'איז רוחניות'דיג, ס'איז אן די הגבלות פון א גוף, אוודאי און אוודאי, אבער די תוכן הענין, די אינהאלט פון וואס דיבור איז, איז אוודאי די זעלבע ווי ווי ס'איז ביי א בשר ודם, אז נישט וואלט מען נישט גענוצט די לשון דיבור בכלל. יא, אז ס'קומט אן און ס'ארבעט די זעלבע. ס'איז אז דער אייבערשטער טראגט זיך צו צו א נברא און איז מגלה עפעס אים, אזוי ווי, נישט אויף א גשמיות'דיגע אופן, אויף א רוחניות'דיגע אופן, אויף א געטליכע אופן. אבער די ענין פון דיבור, וואס איז די ענין פון דיבור ביי א מענטש? די ענין פון דיבור ביי א מענטש מיינט, ער איז יורד מעצמו און ער גיבט זיך אפ מיט אן אנדערע. ער זאגט, איצט, איך טראכט נישט יעצט מיינע מחשבות, איך גיי אוועק פון זיך, איך גיי אריין אין די וועלט פון אן אנדערע, איך פארבינד זיך מיט אן אנדערע. איך גיי אוועק פון זיך, טראג זיך אראפ פון זיך, און איך גיי אראפ צו אן אנדערע, איז בפשטות דאס איז אויכעט דיבור ביי די אייבערשטער, די אייבערשטער כביכול איז יורד מעצמותו כביכול, און גייט און איז מתייחס, מהווה עולמות, מתייחס עולמות, מגלה עפעס עולמות, נבראים. זאגט מען מידת הקדוש ברוך הוא שלא כמידת בשר ודם, נישט נאר אז די אייבערשטער'ס דיבור איז אנדערש, העכער, איידעלער, רוחניות'דיגער, אסאך מער, אויף א העכערע מדריגה ווי די ענין פון דיבור ביי א מענטשן. ס'איז אנדערש בכלל, די גאנצע גדר הדברים איז אנדערש. נישט ווי די משלים וואס מ'האט געגעבן פריער פון מתיקות, אז די מתיקות איז די זעלבע און האט די זעלבע אינהאלט, נאר וואדען ס'איז אויף א אנדערע אופן. ווען מ'רעדט וועגן דיבור ביי דער אייבערשטער, איז דאס באמת נישט נאר ס'איז די זעלבע זאך נאר מיט א אויף א העכערע אופן, ס'איז אנדערש אינגאנצן. וואס פשט ס'איז אנדערש אינגאנצן? ווייל ביי א מענטש די ענין פון דיבור איז אז ער גייט אראפ פון זיך, אזוי ווי בגשמיות פשוט ווען א מענטש רעדט גייט די דיבורים פשוט ארויס פון מויל, ס'איז נישט נאר בגשמיות אז די דיבורים גייען ארויס פון מויל, ס'איז די תנועה הנפשית, די נפשיות'דיגע תנועה וואס איז דא ביי א מענטש בשעת וואס ער רעדט, איז אז ער טראגט זיך אוועק פון זיך, ער גייט אוועק פון זיך איצטער, ס'איז דא זיך, און ס'איז דא דאס וואס ער גייט אוועק פון זיך, ער איז יורד צו אן אנדערע, דאס איז דיבור ביי א מענטשן, און נאר דורך דעם קען זיין דער ענין פון התגלות, אז ער איז מגלה זיינע אייגענע זאכן צו אן אנדערע מענטש. ס'איז אוממעגליך אז א מענטש זאל בלייבן ביי זיך אליין, און פון דעסטוועגן זאל אן אנדערער וויסן וואס ער וויל, וואס ער וויל אים זאגן. אז דו ביסט אין דיין אייגענע וועלט, ווי ווילסטו אז יענער זאל האבן א שייכות צו דעם? בשעת וואס דו גייסט אוועק פון דיין וועלט, א מענטש גייט אוועק פון זיין וועלט, און גייט צו יענער'ס וועלט, יעמאלט קען ער מגלה זיין עפעס צו די אנדערע. ס'איז תלוי הא בהא. ביי די אייבערשטער זאגט מען, מידת הקדוש ברוך הוא שלא כמידת בשר ודם, די גאנצע גדר פון דיבור ביי די אייבערשטער איז אינגאנצן אנדערש, ביי די אייבערשטער איז נישטא די זאך, די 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 זיך אראפנידערען, די זיך אוועקטראגען פון זיך כביכול, איז נישטא ביי דער אייבערשטער. ס'איז דא דער ענין הגילוי, מ'וועט באלד זען היינט, אבער ס'איז נישטא דער ענין פון אז ער גייט אוועק פון זיך, ער איז זיך מגלה אן גיין אראפ, אן גיין אוועק פון זיך, וואס דאס איז א זאך וואס מ'קען נישט באמת פארשטיין, אזוי איז די מעשה, אז למעלה איז דא כאילו מ'וועט זאגן דער מעלה פון דיבור אן די חסרון פון דיבור, דער דער ענין פון התגלות אן דער ענין פון פירוד. ביי א מענטש איז דאס ממש תלוי זה בזה, נישט נאר בדרך תנאי, היינו הך, וואס מיינט התגלות? פירוד, אז איך בין נישט, איך שטיי נישט אינעווייניג ביי זיך, איך שטיי אינדרויסן, איך גיי ארויס פון זיך. ביי די אייבערשטער איז דא די התגלות אן די פירוד. תלוי. לית אתר פנוי מיניה, מ'האט גערעדט לעצטע וואך. וואס מיינט לית אתר פנוי מיניה? נישט נאר אז די אייבערשטער איז דא אומעטום, מ'האט גערעדט לעצטע וואך אז דאס איז נישט קיין חידוש בכלל, ס'איז בכלל נישטא אין די גדרים פון מקום בכלל. לית אתר פנוי מיניה מיינט. אז ביי א מענטשן למשל בשעת וואס ער רעדט וועט מען זאגן אז זיין עצם איז אינגאנצן דארטן? בפירוש נישט, ער האט אביסל געגעבן א ארט פאר אן אנדערע זאך, ס'איז אביסל ווייניגער זיך אביסל מער די אנדערע בשעת וואס ער רעדט. לית אתר פנוי מיניה, דער אייבערשטער אפילו בשעת וואס ער כאילו איז מתייחס צו אן אנדערע זאך, א נידריגערע זאך, איז דאס ווייטער אינגאנצן אים, ער איז אינגאנצן דארטן, ער האט נישט אוועקגעגאנגען פון זיך, נישט אראפגענידערט כי הוא זה. דאס איז מער ווייניגער די תוכן וואס מען האט גערעדט לעצטע וואך. אקעי, סאו יעצט לאמיר ממשיך זיין דא, וואו ס'שטייט ולא נקרא, סאו די שורה הייבט זיך אן דרכי, דרכי בדרכיכם, ס'שטייט ולא נקרא, זאגט ער, ולא נקרא דיבורו יתברך בשם דיבור, איז פארוואס פון דעסטוועגן רופט מען עס אן טאקע דיבור, אויב ס'הייסט, און מ'זאגט אז ס'איז נישט נאר אז די אייבערשטער'ס דיבור איז העכער ווי אונזערע דיבור, מער איידעלער, מער רוחניות'דיגער, נאר ס'איז מידת הקדוש ברוך הוא שלא כמידת בשר ודם, די גאנצע הגדרת הדברים איז אנדערש, איז פארוואס צו דעם פארוואס גיבט מען עס בכלל א נאמען דיבור? דיבור התורה כלשון בני אדם, ווייל ס'האט עפעס עפעס ענליך. זאגט ער, רק על דרך משל, כמו שדיבור התחתון שבאדם הוא מגלה לשומם מה שהיה צפון ונעלם במחשבתו, ס'איז בשעת ס'איז דא די דיבור ביי א מענטשן איז אויסער די פירוד, אבער דורך די פירוד, אבער אויסער דעם איז דא די עצם זאך אז דורך דיבורו ווערט פשוט ווערט ער נתגלה, איז ער מגלה א זאך וואס איז געווען פריער באהאלטן ביי זיך, און ער איז דאס מגלה צו א צווייטן, כך למעלה, אט אזוי איז אויכעט ביים אייבערשטן באין סוף ברוך הוא, יציאת האור והחיות ממנו יתברך מהעלם אל הגילוי לברוא עולמות ולהחיותם ולהחיותם נקרא בשם דיבור. די זאך אז דער אייבערשטער באשאפט עולמות, דאס רופט זיך דיבור. פארוואס? ווייל הן אמת אז בשעת וואס דער אייבערשטער באשאפט עולמות איז נישט די טייטש אז דער אייבערשטער עפעס גייט אראפ און דער אייבערשטער עפעס עפעס ווייניגער זיך כביכול חס ושלום, ניין, אינגאנצן נישט. אבער פון די אנדערע זייט, איצטער איז דא כביכול אן אנדערע זאך וואס דער אייבערשטער פועל'ט אויף יענע אנדערע זאך. ס'איז דא די ענין פון עולמות, וואס דער אייבערשטער באשאפט זיי, דער אייבערשטער גיט זיי חיות. איז כאילו ס'איז דא דא א ווירקונג אויף א זאך אן אנדערע זאך כביכול. דא על דרך ביי ביי דיבור, די מחשבה, מחשבה ביי א מענטשן ווירקט נישט אויף א צווייטע. דיבור ווירקט אויף אן אנדערע. איז ביי דער אייבערשטער ווען ער ווירקט אויף א צווייטע זאך כביכול רופט מען דאס דיבור. ווייל ס'איז דא די התגלות דא. ווי אזוי דאס ארבעט ווייסן מיר נישט, ווייל דאס איז אינגאנצן אנדערש. ס'איז נישט ביי א מענטשן די ווירקונג אויף אן אנדערע קומט צוזאמען מיט דעם אז ער גייט אוועק פון זיך. ביי דער אייבערשטער איז עס נישט אזוי, ער גייט נישט אוועק פון זיך, און פון דעסטוועגן ווירקט ער פאר אן אנדערעם. אבער דאס, דערפאר רופט מען עס דיבור, ווייל וויבאלד אז איינע פון די עניינים פון דיבור ביי א מענטשן איז די התגלות, דערפאר דער חלק פון דיבור איז האט איז יעדער ביי די אייבערשטער, דערפאר רופט מען עס בשם דיבור. אין אנדערע ווערטער, אז מ'וועט זאגן א סיכום אין פשוט'ע ווערטער, ביי א מענטשן איז דיבור צוזאמענגעשטעלט פון צוויי זאכן וואס איז תלוי זה בזה, פירוד און התגלות. ביי דער אייבערשטער איז דא די התגלות אן די פירוד. דאס איז אין פשוט'ע ווערטער, מ'וועט זאגן וואס מ'האט יעצט געזאגט, ס'איז דא די התגלות אן דער פירוד. הן הן עשרה מאמרות שבהן נברא העולם. דאס איז די עשרה מאמרות שבהן נברא העולם, דאס איז דערפאר רופט מען עס מאמרות דיבור, ווייל דאס איז א זאך וואס ווירקט אויף א צווייטע זאך, וואס איז מגלה דער אייבערשטער צו א צווייטע זאך כאילו. ס'איז ביז עס איז דא די ענין פון עשרה מאמרות איז דא דער אייבערשטער אליין, דא איז דא כאילו א א א זאך וואס איז באשאפן געווארן דורך דער אייבערשטער, דאס איז התגלות, א צווייטע זאך כאילו וואס איז וואס איז געווארן געווירקט דורך דער אייבערשטער דורך דורך דער דורך דער אלוקות, איז דאס א ענין פון עשרה מאמרות. וכן שאר כל התורה נביאים וכתובים שהשיגו הנביאים במראה נבואתם. די גאנצע ענין פון תורה נביאים וכתובים איז זאכן וואס זענען נתגלה געווארן צו נביאים בדרך נבואה, איז דאס איז אויכעט א ענין פון דיבור ביי דער אייבערשטער, ווייל ס'איז יא, ווייל ס'איז א ענין פון התגלות, ס'איז א ענין פון התגלות. וואס איז דאס, וואס אבער גיט דאס צו דער לעצטע חלק דא, מ'רעדט דא וועגן עשרה מאמרות פארשטייט מען, דאס רעדט מען, דאס איז די נושא המדובר דא, דער ענין פון גילוי הנבואה, וואס האט עס בכלל שייכות אהערצו? ס'איז אביסל עפעס א, קוקט אויס אביסל, איז די אמת איז אזוי, וואס איז געווען די סדר ביי נבואה? קוק אין רמב"ם, אין חז"ל, א נביא, ס'איז בכלל, סתם, ווען א מענטש רעדט צו אן אנדערע מענטש, יא, וואס איז די סדר? דער מענטש וואס רעדט גייט אראפ צו דער וואס ער רעדט מיט. נישט די טייטש אז דער אנדערער גייט ארויס פון זיינע כלים. איך וויל רעדן צו אן אנדערער. וואס זאל ער טון? זאל ער גיין ארויס פון זיינע כלים און קומען אריין אין מיין קאפ כביכול? נע, נישט דאס איז די סדר פון דיבור. איך גיי אראפ צו אים, איך רעד צו אים. ביז איצטער האב איך געהאלטן מיינע מחשבות ביי זיך. כ'בין עס מגלה צו אים. וואס איז געווען די סדר ביי נבואה? א נביא האט געדארפט ווערן איידעלער, העכער, וואס? יא, התפשטות מן הגשמיות פשוט האט ער געדארפט האבן. נישט אפילו געווען, א נביא איז אפילו נישט געווען עומד על עומדו, בשעת הנבואה האט ער געשאקלט און געציטערט און איז ארויסגעגאנגען פון זיך. וואס זעט מען פון דעם? דאס ברענגט ארויס אז ביי דער אייבערשטער, ווי ארבעט די ענין פון דיבור? נישט אין א אופן אז דער אייבערשטער כביכול גייט אראפ צו אן אנדערע, דער אייבערשטער בלייבט ביי זיך, די אנדערע הערט דער אייבערשטער סאו טו ספיק, דער אייבערשטער, די אנדערע הערט דער אייבערשטער כביכול, דער נביא הערט דער אייבערשטער, אן דעם וואס דער אייבערשטער זאל גיין צו אים, דער אייבערשטער בלייבט כביכול ביי זיך, און דער נביא הערט דער אייבערשטער. איז ביי נבואה איז יעדער איינער פארשטייט אז אזוי האט עס געארבעט, אבער ווען מ'רעדט וועגן עשרה מאמרות שבהם נברא העולם, בפשטות איז מען צוגעוואינט טראכטן אז דארטן איז עס אנדערש, דארטן האט דער אייבערשטער כביכול געזאגט איך בין זיך מצמצם, איך גיי אוועק פון זיך און איך באשאף א נידעריגע וועלט, א וועלט וואס איז ווייט פון מיר, יא, דאס איך גיי אראפ. זאגט מען, פונקט ווי דו פארשטייסט אז ביי נבואה, די גדר פון די דיבור, פון די התגלות וואס איז געווען ביי נבואה, איז נישט געווען אז דער אייבערשטער האט זיך אראפגענידערט און געגאנגען אוועק פון זיך און זיך אראפגעטראגן צו אן אנדערע, נאר פונקט פארקערט, אן אנדערע האט זיך דערהויבט געווארן און געהערט אלוקות, איז זאלסט פארשטיין אז די אמת איז אז ביי עשרה מאמרות שבהם נברא העולם איז עס אויכעט אזוי. ס'איז די אמת איז עס אויכעט אזוי. מיר, מיר, מען וועט זען, מ'וועט זען שפעטער פארוואס מיר פילן דאס נישט, אבער די אמת איז אזוי. דער אייבערשטער איז נישט געגאנגען אוועק פון זיך כי הוא זה. ס'האט זיך באשאפן א וועלט אן דעם וואס דער אייבערשטער זאל גיין אראפ. אן דעם וואס דער אייבערשטער זאל גיין אוועק פון זיך און זיך אראפנידערן צו א צווייטע זאך. יא, פארשטאנדיג? וואס? וואס? וואס פרעגט ער? די נבואה פארשטייט מען שוין, עס איז שוין געוועזן, ער האט און ער גייט צוריק אראפ. יא. פשטות איז עס נישט אזוי, יא. דאס איז די חידוש אז ס'איז אזוי. ביי אונז טראכט מען איז מען צוגעוואינט נישט צו טראכטן אזוי. די מעשה איז דאך אזוי. וואס? די שאלה איז אין וואס פאר א אופן איז געווען דער גילוי. איז דער פשט איז אז דער אייבערשטער האט יעצט כאילו אוועקגעגאנגען פון זיין עצמיות, און יעצט פארנעמט ער זיך מיט באשאפן א נידעריגע וועלט. מיינט עס אז ער טראגט זיך אראפ פון זיך, כאילו ער טראגט זיך אוועק פון זיך כביכול. זאגט מען אז ס'איז נישט אזוי. געבליבן ביי זיך. פון דעסטוועגן איז ער נתגלה געווארן צו די וועלט. נתגלה געווארן. ווי אזוי דאס ארבעט דארף מען פארשטיין. מיר פילן דאס נישט. זיכער אז אין אונזערע מציאות איז דאס נישט אזוי. מ'וועט זען שפעטער. דאס איז דא א ענין פון הסתר פנים, און דער אייבערשטער האט זיך באהאלטען. אונז שמועסן מיר דא אז משיח מאכט א גילוי אן דעם וואס ער גייט אראפ. ביי די נבואה איז אונטן און ער גייט צוריק ארויף. עשרה מאמרות משיח האט זיך מגלה געווען אן דעם וואס ער גייט אראפ. יא. אבער נישט עשרה מאמרות ארויפגיין און געבן א גילוי. יא איך פארשטיי אבער פונקט אזוי ווי מען פארשטייט אז ווען אן אנדערער דארף ארויפגיין מיינט עס אז דער אייבערשטער אליין גייט נישט אראפ. איז איז על דרך זה ביי עשרה מאמרות איז עס אויכעט אן דעם וואס דער אייבערשטער גייט אראפ. נישט אז עס האט געדארפט זיין א ענין פון התפשטות דארטן אבער ביי נבואה זעט מען די התפשטות שבזה איז מדגיש אז אזוי האט געארבעט די גאנצע ענין פון דיבור למעלה. די התפשטות ברענגט דאס ארויס. און וואס איז געווען באופן גלוי אז אזוי איז עס געווען. ביי עשרה מאמרות איז נישטא קיין התפשטות הגשמי, פארשטיי. אבער דאס ברענגט, דאס איז באמת אזוי אויכעט. באמת אין א אופן אז ס'איז נישט, נישט אז ס'איז דא אן אנדערע וואס איז מתבטל, אבער דער נקודה אז דער אייבערשטער גייט נישט ארויס פון זיך איז די זעלבע. פארוואס דארף זיין התפשטות הגשמי? פארוואס דארף זיין אז די אז די אז די תחתון גייט ארויף פון זיך ביי נבואה? ווייל די אופן הגילוי ביי נבואה איזגעווען אין אזא אופן אז די אייבערשטער האט נישט נישט זיך אראפגענידערט. אז נישט פארוואס דארף די נביא זיך מתבטל זיין? וואס דארף ער גיין אראפ? איז פונקט אזוי ווי דארטן איז געווען די ענין הדיבור איז אויך ביי עשרה מאמרות אזוי געווען די ענין הדיבור. נישט אז דער פרט איז די זעלבע, עס איז דא התפשטות הגשמי. דער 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 עצם תוכן ווי דיבור ארבעט איז די זעלבע. אקעי. יעצט אזוי. דא דארף מען מאכן א הקדמה. רעדן אפאר זאכן. איז לאמיר זאגן אז ס'דא א טראפל וואסער, יא. דער טראפל וואסער איז א טראפל פאר זיך. לאמיר זאגן דער טראפל פאלט אריין אין ים הגדול. איצטער, איז דער טראפל, האט דער טראפל אויפגעהערט צו עקזיסטירען? טראפל וואס האט זיך אריינגעפאלן אין ים הגדול, האט עס אויפגעהערט עקזיסטירען? ניין, עס עקזיסטירט נאך אלץ, יא. אבער דו קענסט יעצט זאגן אז ס'איז דא א טראפל וואסער? ניין. ס'איז א חלק פון ים הגדול. ס'האט זיך פארלוירן אינגאנצן די אייגענע. די אייגענע עצמאות, ווי מ'זאגט אויף עברית, כ'ווייס נישט אויף אידיש ווי מ'זאגט עס, אידענטיטי, דאס איז אויף ענגליש, יא, אקעי. וואס? אידיש. פיין. די אייגענע אידענטיטי, יא, די אייגענע פערזענליכקייט, יא, דאס איז וואס, יא. איז, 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 אדער למשל, נעמען א זאך, זאך, א ליכט, קליינע ליכט, א נר, נר של שבת, עס אריינלייגן אין אבוקה, אבוקה גדולה, אבוקה פון ל"ג בעומר. עס איז, האט אויפגעהערט, אויפגעהערט עקזיסטירן? ניין. עס האט געווארן א חלק פון די גאנצע גרויסע מהדורה. עס האט פארלוירן די אייגענע פערזענליכקייט, די אייגענע, די אייגענע אידענטיטעט איז פארלוירן געווארן. יעצט אזוי, בכלל, יעדע זאך וואס איז א מקור, אן אמת'ער מקור, פאר אן אנדערע זאך, ס'איז דו האסט א' וואס איז א מקור פאר ב', איז אין א' דארף שוין זיין דער ענין הב'. ס'הייסט, איך וועל מסביר זיין, ס'איז דא אסאך זאכן דארף מען געבן פאמעליך, אבער ס'איז אזוי. בכלל, ס'איז נישטא כמעט א מושג אין אונזערע וועלט פון א מקור. גיב א טראכט, ס'איז דא, טראכט פון א זאך וואס איז א מקור פאר אן אנדערע זאך. אפשר איך זאל הייבן צו זאגן א ביישפיל. וואס איז א זאך וואס איז א מקור פאר אן אנדערע זאך? ס'האט א ביישפיל? א סיד פאר א עפל. א סיד פאר א עפל. אקעי. דא באקומען עפעס. איז איז וויל איך אייך זאגן יעצט אפילו דאס, איז דאס טאקע א מקור? ס'איז דא עניינים אין קרקע יא, ס'איז דא עניינים אין קרקע וואס גיט צו צו די זרע, וואס אן דעם וואלט די זרע קיינמאל נישט געקענט וואקסן א בוים, ס'וואלט קיינמאל נישט געקענט וואקסן א בוים פון דער זרע פון דער סיד, פון דער קערנדל. דאס הייסט, די קערנדל איז נישט די אמת'ע מקור פאר די בוים, ס'איז א חלק, ס'איז אויך, ס'איז א שותפות. ס'איז דא דער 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 עניינים, דער, איך קען נישט קיין חכמת המדע, אבער ס'איז דא כל מיני זאכן אין די ערד, וואס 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 צוזאמען מיט דעם איז די קערנדל קען וואקסן. יא, לאמיר זאגן א א בנאי בויט א שטוב, ער איז א מקור פאר די שטוב? ער דארף דאך נוצן עצים ואבנים צו בויען די שטוב, ער איז נישט קיין אמת'ער מקור פאר די שטוב, ער האט צוגעהאלפן, ער האט צוזאמענגעשטעלט די עצים ואבנים און געמאכט א שטוב. ער אליין איז נישט קיין מקור פאר דעם. ס'איז שווער אין אונזערע וועלט צו טרעפן א א ביישפיל פון א מקור. אויב א זאך אבער וואלט געווען אן אמת'ע מקור, כ'וועל באלד געבן א משל פון א זאך וואס איז אפשר א אמת'ע מקור אין אונזערע וועלט, א זאך וואס איז אן אמת'ע מקור מיינט עס אז וואס? ווי אזוי איז ער טאקע א מקור? ווייל ער טראגט אין זיך די זאך וואס ער וואס ער קען וואס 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 כאילו וואס ער איז א מקור פאר, און ממילא איז ער א מקור פאר יענע זאך. אז ער וואלט עס נישט געטראגט אין זיך, ווי זאל ער טאקע זיין א מקור אויף יענע זאך? איז למשל די שמש, שמש איז א ביישפיל פון א מקור פאר אור. ס'איז דא ליכטיגקייט. א ליכטיגקייט, יא. די ליכטיגקייט איז נישט די שמש אליין. איז למשל ס'איז דא, ס'איז דא א שטוב דא. ס'איז דא ווענט. אויב ס'וואלט נישט געווען דא קיין ווענט, וואלט אריינגעקומען די די ליכטיגקייט פון שמש, יא. איז די ליכטיגקייט איז די זאך וואס איז מתפשט פון די שמש, מען קען מען קען פארשטעלן אויף די ליכטיגקייט, אויף א יום המעונן איז פארשטעלט עס פארשטעלט עס אויף די ליכטיגקייט פון די שמש, די ליכטיגקייט איז נישטא, די שמש איז נאך אלץ דא, ס'איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא די ליכטיגקייט און ס'איז דא די שמש, די זון. די זון איז א מקור אויף די ליכטיגקייט וואס קומט פון די זון. אז ס'וואלט נישט געווען עס הייסט, וואס נאך גיט די ליכטיגקייט? די איינציגע זאך וואס גיט די ליכטיגקייט איז די זון. נישטא קיין אנדערע זאך וואס גיט ליכטיגקייט אויסער די זון. דאס איז אן אמת'ער מקור. אין אונזערע וועלט על כל פנים, עפעס א ביישפיל פון אן אמת'ער מקור. נו, וויבאלד אז די זון איז אן אמת'ער מקור, מוז מען דאך זאגן אז אין די זון איז אויכעט דא ליכטיגקייט. ס'הייסט אויסער דעם וואס די זון איז א כדור השמש וואס פון אים ווערט נתפשט ליכטיגקייט אינדרויסן פון אים, ער מוז מען זאגן אז אין אים טראגט זיך אויכעט דער ענין, ער טראגט דער ענין פון ליכטיגקייט, אז נישט ווי קען ער טאקע געבן ליכטיגקייט אויב ער איז אן אמת'ע מקור פאר דעם? איז אבער די זאך איז. אמת טאקע אז די זון טראגט אין זיך ליכטיגקייט, אבער די ליכטיגקייט וואס איז דא אין זון איז נישט אזוי ווי די ליכטיגקייט וואס ווערט מתפשט אינדרויסן פון די זון. די ליכטיגקייט וואס ווערט מתפשט איז א זאך וואס דו קענסט רעדן אויף דעם כאילו אלס א באזונדערע זאך פון די זון. ס'איז דא די זון און דא די ליכטיגקייט וואס וואס קומט ארויס פון זון. א מענטש קען קוקן אויף ליכטיגקייט און נישט זען די זון. די ליכטיגקייט אין דער זון, וויבאלד דאס איז א. וואס איז א חלק פון די זון אליין, איז דאס על דרך די טיפה בים, וואס מ'האט גערעדט פריער. ס'איז אפילו נאך מער ווי דעם, אבער לענייננו, דאס איז א משל, א טיפה בים, טיפה בים, ס'איז דא די טיפה, ס'עקזיסטירט, אבער ס'איז א חלק פון די ים, ס'איז נישט א זאך פאר זיך יעצט, עס האט זיך פארלוירן אינגאנצן אינגאנצן די אייגענע פערזענליכקייט. איז די זעלבע זאך דער אור, ווי ס'איז נאך כלול אין דער שמש אליין, וועט מען נישט זאגן אז דאס איז א זאך פאר זיך, דאס איז א, דאס איז א, דאס איז א ענין, א שמש טראגט אין זיך אור, כאילו, ס'דא א מציאות וואס הייסט שמש, א זון, א חלק פון דער מציאות איז די אור וואס איז כלול אין שמש, דאס איז נישט א זאך וואס מען קען רעדן אויף דעם אלס אן אייגענע זאך, ס'איז דא דער אור וואס קומט מחוץ לשמש, קען מען זאגן ס'איז דא די שמש, און ס'איז דא די זאך וואס איז מתפשט פון די שמש, אבער די אור וואס איז דא כלול אין דער שמש, קען מען נישט רעדן אויף דער אור אלס א זאך וואס איז א זאך בפני עצמה. דאס איז שמש ווי ס'איז כולל אור, ווי ס'איז כולל אור. שמש איז כולל אין זיך דער ענין פון אור. אקעי. יעצט, א זאך וואס איז מער נוגע לענייננו, א נאך א מקור, א זאך וואס איז א מקור, מ'האט גערעדט אין פריערדיגן פרק אז אין שכל און אין מידות איז נישטא אותיות. יא, געדענקט? ווען א מענטש וויל א זאך, האט ליב א זאך, האט א צי צו א זאך, וועט מען זאגען אז ער האט עס ליב אין א געוויסע שפראך? בכלל נישט. זיין הארץ ציט צו יענע זאך, זיין הארץ בענקעט נאך יענע זאך, זיין הארץ וויל יענע זאך. דאס איז פשט אז ער האט ליב יענע זאך. אז ער הייבט אן טראכטן וועגען דעם, און ווער רעדט וועגן רעדן וועגן דעם, דארף ער נוצן אותיות. אז ס'איז נישטא קיין אותיות קען מען נישט טראכטן. אותיות מיינט, טראכטן מיינט, אז אז איך אין אותיות ליגן אין מיין קאפ וועגן יענע זאך וואס איך האב ליב געהאט. פון וואו קומען די אותיות אבער? וואו קומט א מחשבה? קען ס'קען אמאל פאלן א מחשבה ביי א מענטש א זאך וואס ער האט נישט פארשטאנען אדער א זאך וואס ער האט נישט ליב געהאט, וואס ער האט נישט געוואלט? ס'איז מעגליך אז ס'זאל פאלן אזא סארט מחשבה? אינגאנצן נישט מעגליך. זאגט א ווארט אז מחשבה איז א שפיגל פון די הארץ. איז אמאל למשל פאלט אריין עפעס א נישט גוטע מחשבה, וואס ווייזט עס? האסט געמיינט ביסט א גרויסע א גרויסע צדיק, ביסט נישט אזא גרויסע, די הארץ אליין איז נישט אין די ריכטיגע ארט, יא? די מחשבה איז א שפיגל פון די הארץ. דאס וואס פאלט אריין אין מחשבה, מוז זיין אז פריער איז דאס געווען אין שכל אדער אין מידות, שפעטער איז דאס געווארן עפעס אין מחשבה. מילא איז אזוי, די אותיות הדיבור, פון וואו קומען זיי? אותיות המחשבה און די אותיות הדיבור, וואו קומען זיי? פון הארצן, יא? פון די מידות. ווייל דאס איז דאך אן אמת'ע מקור. ס'קומט פון דארט. מוז מען זאגן אז וואס? אז אין די ענין פון מידות אליין, אין שכל אליין און אין מידות אליין, איז אויכעט דא אותיות. אז ס'וואלט נישט געווען דארט קיין ענין פון אותיות, ווי וואלט געקענט שפעטער קומען א ענין פון אותיות פון די הארץ, פון די פון די פון די פון די שכל און פון די מידות? אזוי ווי ביי די שמש און די אור, יא? ס'ווערט נישט בשעת ווען מ'טראכט פון דעם, דעמאלטס ווערט עס אותיות. יא, איר זייט גערעכט. מ'פילט נישט קיין אותיות פריער. 100 פראצענט. אה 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 אה. איז איז דא א סתירה. מ'רעדט דא, ס'איז דא דא א סתירה דא. מחד גיסא, מ'מוז דאך זאגן אז ס'איז דא אותיות פריער. אויב, פון וואו קומען אותיות הדיבור, המחשבה אותיות הדיבור? ס'איז נישט די פשט ס'איז דא די מידה שבלב, און ס'איז דא די שכל, ס'איז דא אויכעט נאך א כח וואס ברענגט צו אותיות, אזוי ווי א קערנדל מיט די כח וואס איז דא אין די אין די ערד, יא, אדער א א א א בנאי וואס בויט צוזאמען מיט עצים ואבנים. דא, דאס איז ענליך צו די אנדערע משל וואס מ'האט געגעבן פריער, שמש וואס ברענגט אור, וואס די שמש איז אן אמת'ע מקור, איז דערפאר מוז מען זאגן אז וואס? אז ס'איז שוין דא אור אין די שמש, יא? איז אויכעט דא, מען מוז דאך זאגן אז ס'איז דא אותיות אין די שכל און אין די מידות, אז נישט, מען האט, איר פרעגט גוט, אבער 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 פארדעם פארדעם וואס איר פרעגט גוט, ס'האט נישט קיין אותיות, אבער מ'מוז דאך זאגן אז ס'איז דא אותיות דארטן, אז נישט פון וואו קומט די אותיות שפעטער? אותיות איז נאר א כלי. אבער פון וואו קומט דער כלי? וואו נעמט זיך דער כלי? ווען איינער רעדט, יא. דארף ער קענען רעדן צו יענעם. יא. מוז זיך אריינלייגן. אבער פון וואו האט ער גענומען דער אותיות? וואו האט דער נפש האדם גענומען דער אותיות? ס'איז דא א סדר, ביי נפש האדם, הייבט הייבט זיך אן אז ער וויל עפעס, שפעטער קען ער טראכטן וועגן דעם. וואו האבן געקומען, וואו האבן געקומען דער אותיות, די אותיות? וואו האבן זיי געקומען? פון די, פון די, פון די, פון די אהבה וואס ער האט געהאט, יא? איז נולד געווארן אותיות. אה, ס'איז געקומען פון דארטן, מוז עס דאך זיין דארטן אויכעט, יא? אבער איר פרעגט דאך גוט, ס'איז נישטא אותיות דארטן. במציאות זעט מען אז ס'איז נישט אותיות, יא? ס'איז נישט אותיות דארט. בשעת וואס א מענטש האט ליב עפעס, האט ער עס נישט ליב מיט אותיות. סאו לכאורה ווען מ'ברענגט דאס ארויס ווען א מענטש ווען ער האט ליב עפעס האט עס נישט ליב אין א געוויסע שפראך, איז לכאורה וואס מ'ברענגט ארויס איז פונקט פארקערט, אז לכאורה די מידות איז לכאורה נישט פארבינדן מיט קיין אותיות. נישט פארבונדן מיט אותיות, זייער גוט. שפעטער אז מ'דארף נוצן אותיות, איז דאס א באווייז אז ס'מוז זיין אז די אותיות איז שוין יא געווען א יא, יא, ווייל אז נישט פון וואו איז געקומען די אותיות שפעטער? ס'איז א מיטל, ס'איז א פארמיטל. איך פארשטיי, אבער פון וואו איז געקומען דער מיטל? וואס איז די מקור אויף דער זאך? וואס איז די מקור אויף דער זאך? אבער איי הא ראיה איך האב דאך נישט ליב אויף א. אה אה, איר פרעגט גוט, איך וועל באלד ענטפערן די שאלה, אבער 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 איר פארשטייט פארוואס מ'זאגט אז מ'מוז זאגן אז ס'איז דא פריער אותיות? לייגט אראפ א יסוד אז אין יעדע מקור מוז זיין די זאך. יא, מוז זיין די זאך, מוז דאך זיין. אז דארט איז שוין אויך דא עפעס אותיות, ווייל ווען נישט קען נישט זיין. קען דאך נישט זיין שפעטער אותיות, יא. יא. איר פארשטייט די כלל, איר זייט מסכים מיט די כלל וואס מ'האט גערעדט פריער, אז אויב א זאך איז אן אמת'ע מקור אויף אן אנדערע זאך, מוז מען זאגן אז די זאך וואס קומט פון אים איז שוין געווען? איר זענט מסכים מיט דער כלל, יא? יא, אבער דאס איז נאר וואס דער אותיות מיינען. אבער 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 פון וואו האבן די אותיות אליין געקומען? איר זייט גערעכט אז די אותיות אליין זענען סתם אזוי א מיטל וואס וואס ברענגט ארויס די מצוה, אבער פון וואו האבן זיי געקומען? אז א מענטש וואלט נישט געהאט דער און דער אהבה בלב, וואלט ער קיינמאל נישט געקענט טראכטן די און די אותיות במחשבה, יא? מוז מען דאך זאגן אז וואס איז די מקור פאר די אותיות? די אהבה שבלב! איז דאך איז דאך איז דאך די אותיות אליין האבן געקומען אויך פון די אהבה שבלב. און אויב איז עס הייסט אויב איז אויב איינער איז מסכים מיט דער כלל וואס מ'האט געזאגט פריער אז ווען ס'איז דא א אמת'ע מקור איז מוז מען נישט זאגן אז די זאך איז שוין דא פריער אין דעם מקור, איז אויב אזוי איז מען מוכרח צו זאגן אז די אותיות זענען שוין דא פריער אויכעט, אין די אהבה שבלב אויכעט, יא. אלא מאי. דאס איז נאר אויב מען זאגט אז אותיות מיט די מידות, אז דאס וואס מען טראכט פון וואס מען טראכט אז ס'ווערט איינס. יא. מען וועט נישט זאגן אז ס'איז איינס. פארוואס? און וואו נעמט זיך די אותיות אויב אזוי? די אותיות איז נאר א טול. אבער פון וואו האט געקומען דער טול? וואו האט גענומען וואו האט מען גענומען דער טול? פון וואו איז געקומען דער טול? ס'איז דא א טול. פון וואו? פון וואו? וואס האט באשאפן דער טול? וואס? א מענטש טראגט אין זיך א בעג, יא, מיט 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 אותיות, און ער נוצט זיי נאכדעם וואס ער וואס ער טראכט? ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט אזוי. בשעת ס'איז נישט אזוי, בשעת וואס א מענטש, איך זאג אים, איך זאג נאכמער, כ'געב א, לאמיר זאגן א מענטש האט ליב א זאך, אויף עפעס א משוגע'דיגע אופן, קען זיך נישט, וואס איז די לשון הפסוק? ער קען, וואס? די לשון, איך פארגעס עס, לשון הפסוק, ער קען ממש, ער ווערט משוגע פון זיין אהבה כאילו, יא? איז די סוג, אפילו די צירוף האותיות וואס ער גייט האבן, גייט זיין אינגאנצן אנדערש, יא? גייט זיין אינגאנצן אנדערש. א מענטש קען האבן ליב דער זאך אויף איין אופן, אן אנדערע מענטש קען האבן ליב אויף אן אנדערע אופן. די סוג אותיות גייט אלעמאל זיין צוגעפאסט צו די וועג ווי די מידה איז. ווייל פון וואו נעמט זיך די אותיות? פון די מידה. עס איז נישט עפעס א טרוקענע זאך, כאילו עפעס אזא טרוקענע זאך, עפעס א באזונדערע זאך פון די מידה אליין וואס איז מגלה די מידה. ס'איז א, ס'איז די גאנצע וועג. א שפראך, לאמיר רעדן פון שפראך יעצט. ס'איז א טול וויאזוי מען זאל קענען רעדן איינעם צום צווייטן. מ'האט געמאכט שפראך. שפראך איז נישט די נושא דא, דער ענין איז דא די זאך פון גילוי, דאס הייסט די זאך פון גילוי, פון גילוי אן אן וואס האט נישט קיין תוכן, די זאך וואס רופט זיך אותיות. א פילינג מוז האבן ווערטער? איך זאג נישט אז ס'מוז האבן ווערטער, איך זאג אז ס'מוז זיין דארטן כולל ווערטער. איך האב נישט נאכנישט מסביר געווען וואס דאס מיינט, אבער איך זאג נישט אז מ'מוז זאגן אז ס'איז דא דארטן עפעס טיפע טיפע. סתם א פילינג האט נישט קיין ווערטער. 100%! דאס האט מען געלערנט אין די פריערדיגע פרק, ווי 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 קען איך יעצט קומען זאגן נישט אזוי? פארשטייט מ'האט דאך געלערנט אז ס'איז נישט דא. אה, אבער מ'מוז זאגן אז ס'ליגט דארט אין אותיות. וואס מיינט עס? וואס מיינט ס'ליגט דארט אין אותיות? דאס מיינט, על דרך מ'האט געזאגט וועגן די שמש, אז ס'איז דא אור אין די שמש. וואס מיינט עס? ס'איז כאילו דער השלימות פון דער שכל איז, אדער מידות איז, אז ס'קען אויכעט ווערן נתגלה. ס'קען ס'איז דא אין מידות אפאר זאכן, ס'איז דא דער עצם געפיל, און ס'איז דא אויכעט דער זאך אז שפעטער קען איך וויסן פון דעם, קען איך האבן א ידיעה פון דעם, קען איך האבן א ידיעה גלויה פון דעם. איז דער שלימות, ס'איז נישט אין א אופן פון אותיות מורגשות, אבער דאס רופט, דאס איז, דאס איז אויכעט אותיות. ס'איז, כ'וועל געבן אפשר א ביישפיל פון אן אנדערע ענין אינגאנצן. גיין צוריק צו דעם. א. ס'איז דא, למשל אזוי, לאמיר זאגן ס'איז דא צוויי בעלי דינים וואס קריגן זיך אויף א, אויף געלט, יא, קריגן זיך אויף געלט. זיי אומר עפעס כולה שלי, זיי אומר כולה שלי. זיי קומען צו א רב. און דער רב הערט טענות און הייבט אן מעיין זיין ווער איז גערעכט, ער קוקט אין פוסקים, דאס מעיין, מעיין אין די סברות אין תורה ווער איז גערעכט, צו וועם באלאנגט די געלט, צו ראובן צו צו שמעון, יא. בשעת וואס דער רב, דער רב רעדט וועגן די געלט, רעדט ער אויכעט וועגן געלט, יא, אזוי ווי די בעלי דינים רעדן וועגן געלט. אבער די געלט וואס דער רב רעדט וועגן, איז די זעלבע געלט וואס זיי רעדן וועגן? ביי אים, ער האט פריער למשל געלערנט א סוגיא אין קדשים, צו א סוגיא אין איך ווייס אין סדר מועד. איצט ער לערנט א סוגיא אין חושן משפט, ס'איז אנדערש ביי אים? איז עפעס א נפקא מינה פאר אים? סאו דאס איז תורה, דאס איז תורה, יא. פריער האב איך גערעדט וועגן, לאמיר זאגן ער האט געלערנט וועגן בצורה ומורה, א זאך וואס שלא היה לעולמים בכלל, לויט דעם מאן דאמר. ער האט געלערנט וועגן א טעארעטישע זאך, דאס איז חכמה פון די אייבערשטער. ביי אים ווען ער לערנט וועגן געלט דאס איז פונקט די זעלבע זאך, מען רעדט וועגן עפעס א אמת'ע רב, כ'מיין א מענטש וואס ליגט באמת אין לערנען, יא? ס'האט נישט וואס, ס'איז נישט א, ס'איז א, ס'איז נאך א היכי תמצא צו לערנען תורה, צו פסק'ענען דינים אין תורה. איך רעד וועגן א בצורה ומורה, יא? ס'איז א זאך וואס בכלל עקזיסטירט נישט בכלל, יא? ס'האט קיינמאל נישט געווען. איז איז דא רעד איך אויך וועגן א זאך וואס איז קיינמאל נישט געווען, אדער אפשר יא געווען, אבער ס'איז נישט נוגע פאר אים צו ס'איז געווען צו נישט געווען. איך דארף, אזוי ווי איך דארף וויסן די פשט דארטן אין תוס' וועגן בצורה ומורה, דארף איך וויסן וואס איז וואס איז פשט אין די ש"ך דא וועגן וועגן אין חושן משפט, וואס וועט אויסקומען צו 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 ראובן איז גערעכט צו שמעון איז גערעכט. איז דא האט מען אזא היכי תמצא פון א מענטש וואס רעדט וועגן געלט, אבער ס'איז נישט געלט. ס'איז געלט? ס'איז נישט געלט. ס'איז יא געלט און ס'איז נישט געלט. ס'איז געלט ווי דאס איז א פרט אין תורה. ס'איז געלט, אבער ס'איז געלט ווי דאס איז א פרט אין תורה. ס'איז אן אנדערע, ס'האט, ס'פארלירט די גדר פון געלט, און איצטער האט עס נאר די גדר פון תורה. לפועל רעדט ער וועגן געלט. ער וועט נישט זאגן אז די געלט איז נישט כולל אין די תורה וואס ער רעדט וועגן. און דארטן איז דאס נאר א. א שאלה אין די קוק פון די מענטש, אבער על דרך זה אויכעט דא, די אותיות ווי ס'איז אין שכל און מידות, דאס איז אותיות, אבער נישט אותיות ווי ס'איז אין מחשבה, דא איז דאס אותיות, דאס וואס מידות טראגט אותיות, די שלימות פון מידות איז אז ס'קען ווערן, ס'קען ווערן ס'קען ווערן בהתגלות אויכעט. ס'הייסט, דער אמת'ע שלימות פון א זאך איז ווען די זאך קען עקספרעס איטסעלף אין יעדער אופן, אין יעדער וועג. ס'דארף נישט בלייבן נאר באהאלטן, ס'קען קומען אויך בהתגלות. אזוי ווי למשל א אמת'ע רב איז א רב וואס קען, א אמת'ע גאון איז א מענטש וואס קען עס אויכעט מסביר זיין צו א קליין קינד אויכעט, יא? איז איז א חלק פון די שלימות פון דער מידה איז אז ס'קען אראפקומען אויכעט אין אותיות. איז די זאך אז די מידה טראגט אין זיך דער שלימות אז ס'קען אויכעט אראפקומען אין אותיות, די זאך איז נישט, דאס איז אותיות צו ס'איז נישט אותיות? ס'איז אותיות, אבער ס'איז. ס'איז אינגאנצן נאר מידות, ס'האט נישט די גדר פון אותיות אלס אותיות כשלעצמו. פארשטאנען? ס'איז א איידעלע ענינים אביסל, זאג איך אייך. ווי געזאגט פריער, ס'איז נישט א גרינגע פרק, וואס? ווען מידות זאל ווען נישט האבן קיין אותיות. יא. וואלט זיך א מענטש געקענט דערקענען מיט זיינע געפיל, מיט זיין געפיל, צו נישט? ער וואלט נישט געקענט האבן שפעטער א מחשבה פון. ער וואלט זיך נישט געקענט דערקענען מיט דעם. נא. ער וואלט זיך נישט געקענט דערקענען מיט זיין געפיל. פון ווי קומט שפעטער די אותיות? יא. מוז מען זאגן אז מידות טראגן זיך די אותיות. אלא מאי? וואס איז די גדר פון אותיות ווען ס'איז נאך אלץ כולל אין מידות? ער וואלט זיך אליינס נישט געקענט דערקענען דערמיט. ער וואלט נישט געקענט האבן דער ענין פון מחשבה און כל שכן דער ענין פון דיבור. איז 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 קומט דאך אויס אזוי. ביי א מענטש איז דא צוויי זאכן. ס'איז דא אותיות ווי זיי זענען כלולות אין מידות און שכל, און ס'איז דא אותיות ווי ס'איז אין מחשבה און אין דיבור. ס'איז צוויי אנדערע אותיות. ס'איז צוויי אנדערע גדרים. ווען ס'איז כולל אין שכל און מידות וואס איז די גדר פון די אותיות? אז שכל און מידות האט א שלימות פון א ענין וואס הייסט אותיות. ס'איז נאכנישט דעוועלאפט. יא, ס'איז נישט נאר ס'איז נאכנישט דעוועלאפט, ס'איז מער ווי דעם. ס'איז דער גאנצע גדר פון די אותיות איז א פרט אין שכל און מידות. אזוי ווי איך האב גערעדט וועגן פריער וועגן א טיפה בים. אדער וועגן א וועגן א וועגן א נר באבוקה, יא? גיי צוריק צו יענע משל. ס'איז דא דער נר, ס'איז דא דער דער. ס'איז נישט דא. ס'איז נישטא אלס א זאך פאר זיך, ס'איז נישטא אלס א גדר בפני עצמו. ס'איז א א גדר אין א העכערע זאך, ס'איז א פרט אין א העכערע זאך. ס'האט נישט א אייגענע גדר. דאס וואס איר זאגט יעצט גלייב איך ווייל איר זאגט אזוי. זאגט פון וואנען ווייסט מען אז ס'איז אזוי? איך פארשטיי עס, שווער צו פארשטיין אזא זאך, איר זאגט מיר אז זאלסט וויסן אז ס'ליגט אין די מידות ליגט אויך אין אותיות, והא ראיה, ווייל טאמער נישט וואלסטו נישט געקענט שפעטער איז דאס א חשבון, דאך א חשבון על פי שכל, מ'מוז דאך אזוי זאגן, יא? איך האב נישט געזאגט אז ס'איז גרינג. איך האב נישט געזאגט אז ס'איז גרינג צו פארשטיין, דאס האב איך נישט געזאגט. איך האב געזאגט נאר אז ס'איז אבער ס'איז א שכל, ס'איז נישט א ענין פון אמונה, ס'איז א שכל'דיגע חשבון. יא, מ'דארף, מ'דארף איבערטראכטן די חשבון, ס'איז נישט א, יא, ס'איז א, אז איר ווילט קענט איר קוקן אויך שפעטער אין שער היחוד והאמונה פרק ג', וואס? ווען קינדער געבוירן קענען רעדן נישט אויס קיין שפראך. וואס איז געשען? איר פרעגט, איר פרעגט וואס? וואס פרעגט איר? וואס איז געשען? ס'איז געשען אז די די שפראך די אותיות וועט נישט קענען צו מענטש אהמ. יא. איך רעד נישט דווקא, איך רעד דער מושג פון אותיות, נישט דווקא דער מושג פון א שפראך, אבער יא. וואס? וואס וועט נישט אנקומען? אויב וואס? יא. אבער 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 איך וויל דיך פרעגן נאך א זאך, די פיקטשער וואס ער טראכט אין קאפ בדרך מחשבה, דאס איז אויך א גדר פון אותיות. וואס? האט עס יא, נישט אן אז א צווייטער זאל אים אויסלערנען. א קינדער אפילו בשעת וואס ער הערט נישט קיין אותיות קיין שפראך פון אנדערע, האט ער נאך אלץ דעם מושג פון אותיות. אותיות מיינט נישט בדווקא די אותיות פון א שפראך ממש. אותיות מיינט דער גדר פון א גילוי פון א שכל און אדער א מידה. ס'איז ווי מ'טראכט עס. ס'איז א געכער. וואס? יא. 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 וואס? ס'ליגט אין די מידות ליגט דער אותיות. פארשטייט? ס'הייסט, אבער דער, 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 וואס? נישט די התגלות וואס, אוודאי נישט, יא, מ'זאגט נישט דא, לאמיר מאכן קלאר, דאס, דאס איז דאס וואס באדערט, לאמיר מאכן זייער קלאר, אלץ וואס מ'האט געזאגט אין פריערדיגע פרק, אז בשעת וואס א מענטש פילט א זאך, איז נישטא דארט קיין שפראך, ער פילט נישט קיין שפראך, איז אמת ויציב הונדרעט פראצענט, אז נישט איז נישטא, הייבט זיך נישט אן די גאנצע נושא המדובר וואס מ'וויל רעדן דא, פונקט פארקערט. מ'זאגט דאך וויבאלד אבער אז איך מוז זאגן אז אפילו דארטן איז דא אויך א גדר פון אותיות, ווייל אויב נישט פון וואנעט האט געקומען שפעטער די אותיות המחשבה, איז מוז מען זאגן דא אז ס'איז דא אן אנדערע סארט אותיות, וואס מיינט אן אנדערע סארט אותיות? אותיות וואס זענען א פרט אין א העכערע זאך. זיי זענען נישט, ס'איז כאילו דאס א גדר אין מידות, מידות האט אין זיך עפעס א עטליכע עניינים וואס מ'קען רעדן וועגן וואס מידות איז, איינע פון זיי איז אז מידות טראגט אין זיך דער שלימות אז ס'קען שפעטער ווערן נתגלה אויכעט. פארשטאנען? ס'איז א, איך זאג, ס'איז א איידעלע, ס'איז באמת א זאך וואס מ'דארף איבערטראכטען און און נישט. אז אין די מקור מוז ליגן, דאס איז אין אלעס. ס'איז יעדע זאך איז א אמת'ע מקור. כ'האב דאך דאס האב איך מקדים געווען פריער, ווייל מערסטע זאכן זענען אמת נישט אמת'ע מקורות. נתגלה דרך אותיות, אויב די זאך קען נתגלה ווערן מוז עס אנקומען צו אותיות, מיינט אז עס איז דא דארט. איז דארט און אויב נישט קען ער נישט אזוי נתגלה ווערן. יא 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 יא. די זאך אז איר ווילט קוק אין קוק אין פרק ג' שער היחוד והאמונה, קוקט דאס איז פעידזש עס איז עמוד עיין נאר פאר איין סעקונדע, איך וויל נישט שטעלן אויף דעם, נאר איך וואלט נאר לערנען א לשון אז איר זאלט קענען קוקן שפעטער, עיין ח' עיין ח' עמוד א'. קוק אויף די שורה וואס הייבט זיך אן ונראה, וואס עס שטייט והנה זה פשוט, איר זעט? והנה זה פשוט שאור וזיו הזה, ס'איז די אור וואס ווערט מתפשט פון דער שמש, ישנו גם כן בגוף וחומר כדור השמש עצמו שבשמים, ס'איז שוין דא אין דער שמש אויכעט דער אור, שאם מתפשטו מאלה מרחוק כל כך, כל שכן שיוכל להאיר במקומו ממש. ס'קען דאך נישט זיין אז א זאך זאל קענען אפגעבן אן אנדערע זאך אז ער האט עס נישט אין זיך אליין. ער מוז דאך עס האבן אין זיך אליין. אלא מאי? ער זאגט דארטן, אבער דען, רק ששם במקומו ממש נחשב הזיו הזה לאין ואפס ממש, כי בטל ממש במציאות לגבי גוף כדור השמש שהוא מקור האור והזיו הזה, שהזיו והאור הזה אין רק הארה מאירה, אקעי, דאס איז נישט נוגע די המשך, נאר דאס איז גענוג פאר ענינינו, רייט יא? ס'הייסט, מ'מוז זאגן אז ס'איז דא אין דעם מקור, אבער ווי אזוי איז ער דא אין דעם מקור? נישט אין א אופן ווי ער איז שפעטער, אזוי ווי איך האב געגעבן דעם משל פון טיפה בים, ס'איז אין א אופן אז ס'איז א גדר אין די מקור אליין, ס'איז א פרט אין די מקור אליין. אויך דא, מ'מוז זאגן, מוז דאך אויב א זאך איז א מקור, מוז ער האבן די זאך וואס קומט פון אים אויכעט. איז איז אין שכל ומידות איז דא דער אותיות, נאר וואס דען אין וואס פאר א אופן, א אופן אז דאס איז א גדר אין שכל און מידות אליין. יעצט אז ביי מענטשן איז דא הייסט עס איז דא צוויי שלבים. ס'איז דא דער אותיות וואס זענען א פרט אין שכל און מידות, און ס'איז דא די אותיות וואס ווען ער טראכט און ווען ער רעדט, וואס דאס איז שוין אראפ, דאס איז שוין געווארן אפגעטראגן פון שכל און מידות, ס'איז געווארן עה, ס'איז געווארן עס איז געווארן אותיות מורגשות וואס האבן א אייגענע מציאות. וואס האט מען דאך געזאגט אבער ביי דער אייבערשטער? אז לית אתר פנוי מיניה, אז ביי דער אייבערשטער די גאנצע גדר פון דיבור איז אז ער גייט נישט אראפ פון זיך, נאר גילוי. הייסט עס אז וואס? ביי דער אייבערשטער אפילו בשעת וואס ער רעדט, וואס איז די גדר פון די אותיות? די גדר איז אזוי ווי די אותיות וואס א מענטש רעדט, אדער די גדר איז אזוי ווי די אותיות זיינע כלולות אין שכל און מידות? אזוי ווי די מידות זיינע כלולות אין שכל און מידות, פארשטאנען? ווייל ס'איז אן א פירוד ביי די אייבערשטער, און ער בלייבט אלעמאל ביי זיך, ער גייט נישט אראפ, און ס'איז לית אתר פנוי מיניה. פארשטאנען? דאס איז דאס איז די דאס איז די פאנטש ליין, די נקודה דא וואס. ווי אזוי דאס קומט צו די ענין פון אין עוד מלבדו, מ'וועט לערנען נעקסטע וואך, אבער דאס איז די די נקודה וואס ער האט געוואלט אנקומען צו. דאס הייסט וויבאלד אז ביי דער אייבערשטער איז די גאנצע גדר פון דיבור אן פירוד נאר דורך התגלות, און לית אתר פנוי מיניה, ער גייט קיינמאל נישט אראפ פון זיך, גייט ער טראגט זיך נישט אוועק פון זיך, ממילא איז ביי די אייבערשטער איז עס נישט ווי ביי א מענטשן אז דער אותיות בשעת וואס ער רעדט איז אנדערש ווי די אותיות וואס זענען כלולות אין די שכל און אין די מידות, ביי די אייבערשטער איז דא א דבר פלא, ער טאקע איז די אותיות זענען פועלים בפועל, זיי באשאפט א וועלט, זיי באשאפן א וועלט, אבער זיי בלייבן נאך אלץ ווי די גדר פון אותיות וואס זענען כלולות אין די שכל און אין די מידות. לאמיר זען, לאמיר זען אינעווייניג. וואס? וואס מיינסטו? אוודאי, דאס זאגט מען ס'איז נאר למעלה אזא זאך. קוק, מ'האלט נאר ביי הרי, יא, ביי די פינטעלע. וואס עס שטייט אין וואס הרי דיבורים מחשבתו כביכול מיוחדות הם בתכלית היחוד, דער אייבערשטער'ס דיבור און דער אייבערשטער'ס מחשבה בלייבט אלעמאל ביי אים מיוחד, דרך משל, כמו דיבורים מחשבתו של אדם, אזוי ווי די דיבור און די מחשבה פון א מענטש בעודם בכח חכמתו ושכלו, ווען ס'איז נאך אלץ געווען כלול אין זיין שכל, אדער או בתשוקה וחמדה שבליבו, אדער אין זיין מידות, קודם שעלתה מהלב למוח להרהר בה בבחינת אותיות, נאך פארדעם וואס ס'איז טאקע געגאנגען אין מחשבה און האט טאקע אנגעהויבן טראכטן מיט מורגש'דיגע אותיות, שאז וואס יעמאלטס הייסט פאר דער שלב המחשבה, היו אותיות, ס'איז געווען אותיות המחשבה, אבער היו אותיות המחשבה והדיבור הזה, הנמשכות מחמדה ותשוקה זו, זענען די אותיות וואס זענען נמשך געווארן פון דער פון די חמדה ותשוקה, בכח בלב ומיוחדות שם בתכלית היחוד בשרשן, שהן החכמה ושכל שבמח וחמדה ותשוקה שבלב זענען געווען מיוחד און בטל און כלול און פאראיינציגט אינגאנצן מיט די שכל און די מידות וואס האבן געבראכט שפעטער צו די אותיות. איז דער איז דער חידוש איז נישט אז ביי די אייבערשטער איז אויך דא אזא זאך, דער חידוש איז אז ביי די אייבערשטער איז דאך אלעמאל אזוי, זאגט ער וככה ממש דרך משל מיוחדות דיבורו ומחשבתו של הקדוש ברוך הוא בתכלית היחוד במהותו ועצמותו יתברך גם אחר שיצא דיבורו יתברך אל הפועל בבריאת העולמות, ס'איז ביי די אייבערשטער איז דער חידוש אז אפילו ווען ער פועל'ט, אפילו ווען ביי זיין דיבור טאקע איז מתגלה און ער באשאפט א וועלט דורך זיין דיבור, יא, איז די דיבור געבליבן מיוחד במהותו ועצמותו, אזוי ווי די דיבור פון א מענטשן וואס איז מיוחד מיט זיין עצמיות, מיט זיין שכל און זיין מידות, כמו שהיה מיוחד עמו קודם בריאת העולמות, פונקט ווי ס'איז געווען מיוחד, אזוי ווי יעדער איינער פארשטייט פארדעם וואס דער אייבערשטער באשאפט א וועלט איז אוודאי דער ענין פון אותיות למעלה איז נאר געווען אזא כח וואס דער אייבערשטער האלט אין זיך כאילו דער אייבערשטער שלימות, אז ער האט אלס, האט ער אויכעט דער כח צו קענען מתגלה ווערן, אבער דאס איז, יעדער איינער פארשטייט אז דאס איז נישט א זאך פון ירידה ביי די אייבערשטער, דאס איז נאר א ענין אז די אייבערשטער האט אין זיך אלץ, איז די אמת איז, דאס איז די גדר פון דיבור, אפילו בשעת וואס די אייבערשטער בפועל ממש באשאפט, ווען ער באשאפט בפועל ממש, וואס איז דאס? ווייטער די אותיות וואס זענען כלולות אין די עצמיות פון דער אייבערשטער ממש. וועט ממשיך זיין נעקסטע וואך, נישט מען דארף גיין יעדע פרט דא פאמעליך, אקעי.